E Carnival Village tabata escenario diasabra ultimo pa Approval City di Caribe Mercantile Bank. Garage Cordia, cu su autonan Toyota, sigur tabata un di agencianan cu a bria y a destaca mas cu nan autonan. E companianan ta celebrando 50 aña di existencia y ta poniendo extra atencion riba e auto cu ta celebrando 50 aña hunto cu nan, esta e Toyota Corolla. Mane bo ripara nos tin The Red Zone Celebration. Awe nos ta na San Nicolas cu CMB cu e tremendo opcion pa bin cumpra auto ki nan a seca nos na Garage Cordia. Conhuntamente cu e 50 aña di celebracion cu nos tin, nos tin un par di dealsnan andando fantastico. Mande bo sa caba nos dunando tres aña free service riba tur nos auto nos bendiendo y riba e hybridnan cinco aña free service. Y awe pa casualidad, ya cu e deal ki nan kita bayendo asina bon cu CMB, nos dicidi pone riba tur auto 1500 shofrin cashback. Y tambe riba e Corolla cual ta cumpliendo tambe 50 aña aña aki, nos dunando 2000 florin cashback. Ke men di e oportunidad aki ta fantastico, pasa cu nos un rato, ya tin basta hende caba cu a cera un par di deal, ban wak cu nos a cera, nos a bende tur Corolla nos tin. Bueno, nos ta haciendo actualmente tres modelo di Corolla. Nos ta haciendo e Base, e Luxury Edition y tambe e Sport. Tur tres modelonan ta biniendo cu 1.8 liter motor. Anto bra, unico diferencia ta cu e Sport ta bin cu cuero paden, tin shifters asina pa bo shift na man mes. Y tremendo auto. Toyota a haci un tremendo trabou riba e auto aki. Un bunita, eigenlijk e unico auto cu tin bou di shen mil florin na Aruba cu tin LED headlamps. Ke mester ta algo extra cu Toyota pone den e auto aki. Nos ta echt conseha hendenan pa tira un bista riba e Corolla, ya cu mi ta kere cu ta un di e autonan mas miho cu Toyota yega trece pa Aruba awe. Sigur un hopi bunita auto. Y prome cu nos pasa pa nos pausa nos mester manda un shout out di happy birthday na e programa sintonisa aki na ATV cual cu ta Trend Alert cual cu a cumpli 11 aña di existencia. Mañan den nos edicion di Noticia Awenochi nos lo tin un amplio raportahe riba esaki pero mientras tanto Tessa hopi haya mas.